Damdama. Namin at ati 102 years old nga ito yung i-cover damdama. Iwan Jesol Sona. Kabayatan na mga idol. Ito ba iti tutok bagyo. Gaputa na ito ay bagyo nando. At talaga nga isunti tututukan. Digiti coming ti DOST. Pag-asa Lawag International Airport. At duman ti tutok bagyo. Tutok Bagyo, IFM News Special Coverage. Impasingked ni Miss Jessica Cabasa, weather observer ti DOST Pag-asa iti Lawag International Airport, abang bantayan dati bagyo Mirasol iti Ruar the Philippine Area of Responsibility ken ti kadadating a bagyo ananaganan ti Nando. Kuna ni Miss Cabasa ada ito a tropical depression ket ada ti posibilidad na a pumigsa ken posible nga agbalin a super typhoon apaman a makalandfall. Imbatad na nga iti may alawas ti manamnama nga iduduprak na iti kadakila na pasyat ti Northern Luzon ken manamnama a napigsa nga angin ken todo ti ipaay na daytoy a bagyo. Sigon ken kuana ket no kasbilang makastrike ti bagyo iti kadakila na paset ti Luzon ket adda ti posibilidad na nga agtipon ti angin abagat nagbalaag ti Pag-asa nga grididam latta dagiti tattao tapno iti kasta ket agbalinda a natalged. Dapat mesa nga bagyo nga bambantayan tayo tata dadtoy daya nga partes iti Southern Luzon. Isu ni bagyong Nando. So expected tayo nga ni bagyong Nando ket umasideg diti ayan tayo ken tropical depression pa lang suna tatangim habang umas asideg isuna unti-unti mat nga pumigpig sa and possible nga ma-reach na typhoon. Ngam hante nga i-rule out possibility nga ma-reach na mat ti super typhoon category.